Assalawma áleykum, kanalımızdıń kóriwshileri. Keshletip búgin Jak Mebeldiń birinshi filialına keldik. Yaǵnıy aytqanda, spalniy sorap júrgenler bolsa, spalniylerdi usı jerden tawıp ketseńiz boladı. Bul jerdiń mánzili 21-mikrorayon. Bul jaqqa minse, minekey, 16 etaj. Házir kúnde keshletip kelip turmız Turk Shopta. Bul jaq bette, minekey, Jak Mebel magazini. Bir qatar sizlerge obzorların qılıp ótemiz. Jak Mebelge podpisatsiya basıp qoyamız. Yaǵnıy aytqanda, Instagram kanallarına. Ishten qanday taza spalniylar keldi, birgelikte kórip bara beremiz. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Muhammed Nókis podpischikleri, ótken bayramlarıńız benen, Quda qálese, búgin taza jıldıń ekinshi videosın túsiremiz. Bul glavnıy filialımızda, Muhammed, spalniylar tek. Bul jerde jaqsı jańalıqlar bar. Muhammed Nókistiń atınan kelse podpischikler, Quda qálese, seniń atıńnan kelse, akciyalar hám de bonuslardı qosıp beremiz. Seniń atıńnan kelgen xarıdarǵa bir pufik qosıp beremen. Bonus penen spalniy alsa eger. Sóytip, kórip turǵanday, bul spalniyalarımızdıń bári eń jaqsı-jaqsı matrasları menen konkretnıy spalniyalar. Buǵan endi qızdıń júgine alajaq bolsa eger, обязательно ana bala sandıq kerek boladı. Ana bala sandıqtı menen spalniy alǵan xarıdar seniń atıńdı aytıp keledi ǵo. Bul 2 million somnan satılıp atqan sandıq ta, mine, kórset. Mine. Seniń atıńnan aytıp kelse, 1 million 200 mıń som qılıp beremen. 1 million 200 den. Anasın, balasın bunday sandıq hesh jerden tawıp almaydı. Qaptalları, ishi-pishi, bári jer material menen qaplanǵan boladı. Polnıy tuyaqta túrli-túrli fasonlarınan bar. Ishleri kachestvennıy, materialları zor. Mine. Qara, mına qara. Ishine qara. Mine. Bir-birinen sulıw, konkretnıy. Mine, qalınlıqların kóre berseń. Júr, ke. Bizler mına Yuxo degen zavodtıń dilerskiyin alıp qoyıppız, Qaraqalpaqstandaǵı dilerimiz. Bul zavodta tórt túrli ǵana spalniy shıǵadı, biraq tórtewinen hár qaysısınan ayına 300 danadan shıǵaradı. Bizler Qaraqalpaqstandaǵı dilerimiz, Tashkentte de sol cena, Nókiste de sol cena. Bunı úyine paydalanıwǵa, qızınıń júgine beriwge, ata-anasına podarka etiwge degenler alsa boladı. Nege? Kachestvosı voobshe zor. Ózin sıylap bilgen aǵalarǵa. Mine, zavodı. Mına qara, topsaları germanskiy. Tandem mexanizmlar germanskiy. Ekscentrik shruplar germanskiy, Xetikten. Mınanday mexanizmlardıń hámmesi germanskiy. Kachestvoları endi óz aldına voobshe zor. Kúnde obzor qılamız. Bul fason keshe jaqında keldi, taza fason bul. Bul endi shkafları bári konkretnıy variantta, mine, kóre berseń boladı, mine. Shkaftıń ishleri 60lıq. Mınanday qılıp ashasań ǵo. Polnıy mınanday jensi menen qaplanǵan. Alkantara почти, ya? Ya, endi jensi dep. Jensi ma? Mine, qara. Mine. Mine. Mebelge arnalǵan jensi ǵoy endi, ya? Awa, ana krovattıń basına qara. Jensi dep, ya? Endi birewler biledi ǵoy, kinodaǵıday qılıp qoyǵısı keledi spalniydi, endi mınanı sóytip qoysa boladı. Mınanı qoysa boladı. Mınanı qoysa boladı. Mine, mınalardıń ruchkalarına qara. Mine. Endi qanday endi, bahalar kinodaǵıday emes pe endi? Kinodaǵıday emes. Bunıń bahası, kádimgi ortopedicheskiy kórpeshesiz matrası menen alsa, bul spalniydi 14,5 millionnan qılıp beremen. 14,5 millionnan. Eger kórpeshesi bar qıydısınan kelse, mine, mınanday kórpeshesi bar qıydı da, mine. Usı menen alaman dese, 15 million boladı. Mınawım sol ǵoy, ya, 15 million. Awa, olam sol. Kórip turǵanıńday. Voobshe kachestvo voobshe zor. Mına variant bar, bul variant bar. 13 som. Bulardıń bári sonday ma? Birdey. Bári birdey ǵoy. Awa. Bári birdey. Bári birdey. Bularǵa da endi sol aytqanday, ne qosıp beremiz ǵoy, Muhammed Nókisten kelse, jańa aytqanday. Bonus, pufik qosıp beremen. Ózinde bolmasa? Ózinde bolmasa, mine qara. Mınanıń ózinde kelmeydi, mine. Awa. Ol gezde bonus sonı menen asırsa boladı da. Eger ózinde bolsa, ózinde barları hám bar. Barlarına usınday qılıp, mine. Bar bolsa, nesiybesine ekew bolıp qaladı deyseń ǵoy. Awa, bar bolsa ekew boladı, mine. Yaqshı, maylı, joqlarına da birewin qosıp beremen. Sonıń menen ekew pufik alıp qaytadı. Bola ma? Boldı. Minekey. Ha, seniń atıńnan keliwi, biraq обязательно Muhammed Nukus promokodın aytıw kerek. Qanday spalniy alıwına qáttiy názer. Bul endi sheklenbegen ǵoy, ya, muǵdarı? Muǵdarı kóp. Muǵdarı kóp ǵoy. Ne? Spalniydiń túr-túri bar. Bul jerde tek ǵana Ándijan hám de Tashkenttiń spalniyaları bar. Endi zavodskoy ǵoy bári, ya, bul jerde? Zavodı. Ras eken, mine. Zvonok hám keldi. Konkretnıy bolatın jeri, jaqsı mebeller bári. Qara. Házir anayaqta filialımızǵa уже furalar kelip atırıptı. Уже Nókiske kirip atır, erteń azanda túsiremiz. Taza-taza ugoloklar kelip atır o jaqqa. Onı hám házir reklamanıń ishine qosıp keteyik ta. Mine, qara, mına variantlarımız bar mında. Mına variantlarımız bar. Mına variantlarımızda, mine, kórip turǵanıńday, mınaw Ándijanda shıqqanda, mine, bergesh, kórsetshi jaqsılap. Mine. Svetler janadı deyseń, ózgeredi ǵoy, ya, svetler? Ózgermeydi, ózgeretin shıǵar, biraq kórmedim ele jaǵıp ta. Ya, bir svet. Bir svet eken, ya? Bunıń zatları kóp. Shesteri bar, mine. Tryumosı bar, shkafı bar, sofası bar, eki tumbusı bar, krovatı bar. Matrasımız sol aytqan jaqsı qımbat matrastan. Endi jáne bir zat, aǵalar, ájapalar, matrastan aldanıp qalmań. Mına dáryanıń ar jaǵında bir aǵayinler bar ǵoy, jańa qanday sheyip turıptı. Nege deyin ba? Matrastıń ishinen bir nakleykini tawıp alǵan, qayaqtan tawsam bar ma, kopiyalap urıp tur. Matrasta, ya? Barıp basım hám kórip qayttım keshe. Videosı hám bar. Bassań, ayaq kirip ketedi, prujinalar bar ǵoy. Mına matras, ashpa, ájaǵalar, Mateks degen atı bolǵan menen 150 dollarlıq qımbat matras mınaw shıǵıp atqan mendegi turǵanlar. Men qurdan-qur 5 jıl garantiyanı berip atqan joqpan awzımnan kelip shıǵıp. Matras soǵan стоящий bolǵannan keyin bere alamız biz. Erteń sen qaytıp ákelgennen keyin biz A, B, C degen zat aytıp turmaymız ǵoy. Sonıń ushın eń jaqsı matrastı qoyıppız. Keshe tap jańa bir klient keldi, mennen sandıq aldı 2 millionǵa. Jańa saǵan aytqan sandıǵım bar ǵoy, 1 million 200den mennen spalniya alǵan klient seniń atıńdı aytıp kelse degenim. Awa. Qur óziniń sandıqtı 2 millionǵa aldım, jańa kózińniń aldında ketti. Awa. Endi sol aytıp atır, Mańǵıtta sonday dep isenip qaldım men. Jańa kúyew bala aytıp atırıptı, prostoy matras ǵoy mınaw, ne qılayın dep Arzan ba уже, arzan bolǵannan keyin. O, mına basta ishine kirip atırıptı ǵoy, men matrasta jatıp kórdim ǵoy dep aytıp atır deydi. Sonıń ushın realnıy aytaman, betine de aytaman, házir hám aytaman. Mańǵıtta onday zat islemeń, bereket tapqırlar. Mınaw Ándijannan shıǵıp turǵan spalniy mine. Sonıń Xorezmge aparıp kopiyasın isletken da. Mınanı. Mınanı qara, ke. Kraska Genchten shıǵadı. Gench degen tureckiy kraska. Eń qımbat kraska. Óziń hám internetlerde kórip júrgen shıǵarsań. Ótkende de kórsetip edik ǵoy Genchti. Awa. Genchtiń qutısı bar, ana, sókseń videoda sóge almaysań. Sonıń ushın qara, mına qutısınan qoyadı. Kraskasınıń ishinde nesi hám bar, arqayın kóre beredi. Именно mebelge arnalǵan kraska mınaw. Awa. Mańǵıttaǵı mınanıń kopiyası. Kopiyasın qarasań, erteń úyińe barǵannan keyin svet ózgerip ketedi, ájaǵa, ájapalar. Sol zatlarına da siz itibar beriń. Sonsha pul tólegen. Awa, endi jáne bir zat. Mine. Mına ashtıq. Ashqannan keyin mına jaǵına qara, mine. Laminant mınaw. Mańǵıttaǵı DSP qara. Túsindiń ba? Túsindik, túsindik, túsindik. Há? Túsindik. Túsingenler kommentariy jazıńlar deymen ba? Túsinbegenler kommentariy, túsingenler hám jazıń, áytewir. Sonday variantlar, bári sonday moshennikler kóbeyip ketti, atasına nálet bar ma? Spat, spat deymen telefonda, biraq barsań dal-dal ana. Adamlardı aldaw menen áwere tek. Tek bilip alǵan Jaq mebel deydi, men ol basqa adamlardan jiberemiz ǵoy analizge. Именно bizlerdi ayta beredi eken da. Bizler onı urıspasaq, sókpesek, atań bilmeymen, bizlerge jabısıp alǵan. Bizlerdiń mebel satqanımızdı kóre almaydı. Mına variant bar, mine, ke. Ke. Mınaw originalı. Original, awa. Ne? Originalına qara. Mınaw bar. Mınaw júredi. Shesteri 50. Tryumolardıń aynaları qalıń, qaptalları. Uyıqlap qalma, qáne. Mınalar 50, Muhammed. Tryumosı 50. Aldında otıratuǵın usınday sofası bar. Awa. Svetilligi úlken qıylı, eń úlken qıylı. Uzın qıylı da, ya? Awa. Shkafınıń boyı uzın qıylı, krovatınıń biyikligi biyik qıylı. Kachestvosı endi óz-ara, ol aytıp taslaǵan boladı. Mına jaǵında anawlar janadı. Mine. Kórdiń ǵoy? Ananı jaǵıp jibershi. Qay jaǵınan janadı endi bul? Áne, áne, domalaqtı bas. Mine. Kórdiń ba? Mine, Jak mebel. Mınaw именно Tashkentte zavodta isletip qoyıptı mınanı. Adamlar kopiyasın shıǵarmayıq dese, shıǵarmasın deseń, mına kopiyanı shıǵarıp tur ǵo atasın, mına bar ma? Mine. Endi uqsatsam uqsattım boldı degen ǵoy, mına qarasa, mına svetильnikke qaray, qaray, oyınshıqtay. Mınań aynası janbaydı. Mınaw sonda kopiya ma házir? Awa, ne. Ándijanda shıǵadı, mine. Shkaftıń pásligine qara. Kórdiń ba? Mine. Mına janbaydı, ya, mınada? Mına janbaydı. Mına arasına qara, mınanday bolıp. Kórdiń ba, ashılıp atqanı? Mine. Kórdiń ba? Parqına? Kórdik, ha. Ruchkalarına qara, mınanday грубый. Mınanıń ruchkalarına qara, нежный. Mine. Bahasın salıstırǵan ne qıladı? Birdey ma, qanday? Bar, разница bar. Разница bar ma? Mınanı házir bizde akciya bahada 14,5 million som, полный sofa-mofa, barlıq, mınaw janatın aynaları menen hámmesin qılıp berip atırmız da. Al mınanı 13 millionnan qılıp berip atırmız, mine. 13 millionnan. 13 millionnan. Пожалуйста. Qále mınanı al, áneni al deseń. Awa, рассрочка islep turıptı. Jak nasiya. Jak nasiya. Aylıq procent 3 procentten eń arzan. Hesh jerde onday joq. Pasport penen plastigińiz kelesiz, tek ǵana registraciyaǵa обратно ózińiz benen alıp qaytasız, limit shıqsa. Odan basqa mıń nárse bar. Túri kóp. Endi kelgenińde bar ǵoy, SMMshik aldım kúshli. Полный bólip beriwge neshe somnan túsetinlerin bárin anaw jabıstırıp jiberip, jabıstırıp qoyamız bárin. Bolsa ayına neshe somnan keletin bárin shıǵaramız. Ayına neshe som, neshe ay, neshe, 24 ayǵa mınandaydan, 12 ayǵa mınandaydan, 6 ayǵa mınanday summadan bárin. Házirgi waqıtta eń arzan neshe somnan shıǵıp tur? Endi bul jerde arzan spalnik joq házirde. Eń arzan neshe somnan baslanadı bul jerde, Jak mebelde? Eń arzan 10,5 million. 10,5 million. Ol hám нормальный, sapası bar degendey. Ana arzanlardı arǵı magazinge jiberdim, bazar betke qaray. Sol jaqtan ala beredi boladı, Quda qálese. Качествосına qaraw kerek, mine, bar, qara, 19 million spalni mınaw. Mine, túri bar spalnidiń. Mınaw hám bar, mine, 17 million somlıq spalni. Arǵı ishte bar spalni. Mınaw bar, mine, 19 million som, predmet kóp buǵan. Mınalar bar, mınalar bar, túri kóp mebeldiń. Neshe mına aq? Mına aqlar 13 million 500 den berip atırmız akciyada. 13 million 500 den. Júr. Ishte de bar ǵoy ele. Ishte kóp boldı edi. O, tazadan kelip atqan spalnilar kóp, mine, qara, mına endi qurıp atırıptı balalar. Ugoloklar ekinshi filialdan tawıp ketseńiz boladı. Usı videomızdan ugolok izlep atqanlar bolsa. Awa. Tak, mına ketti. Mına bir spalni kelip atırıptı da, taza, ne? Qara, mına ishin dep ashasań ǵoy, qara. Dep ashasań da. Ashqannan keyin mınanday zat bar, mine. Qalay súyirip iyisi. Onday zat qa endi ol. Altın-paltın, anaw-mınaw, pıttı-sıtıqqı tıǵıp qoya bereseń. Saat-paat deyseń, ya? Mınalar bar, mınalar bar. Túr-túri bar ǵoy, qullası. Mınaw zor eken, á? Zor, zor, bári zor, zor emes zattıń ózi joq. Bári zor deyseń. Mına ugologımız stolı menen 2,5-nan berip atpan. 2,5-nan? A, 2 million 100 mıńlıq emes mınaw. Mınaw ortopedik prujin. Kórdiń ǵo? 2,5-nan stolı menen, erteń stollar keledi. 10 danası bar házir. Erteń tawısıp taslaymız deseń, ekinshi filialda, birinshi filialda hám bar. Bundaylar sorap júrgenlerge. Ekinshi filialǵa erteń ana úlken ugoloktan bir fura túsedi. Hár kúni kele beredi, Quda qálese. Boldı, Quda qálese, ol jaqtan bir отдельно erteń kelip túsiriwge. Baslaymız ba, ya, Muxammed? Boldı, baslamız. Ajaǵań, Quda qálese, 28-inde ketedi. 28-inde ketemiz. Bizlerdiń podpiska bólimimizge aǵza bolıp qoysa, Quda qálese, Túrkiyadan kontentler júrgizemiz. 28-inde sol jaqta выставка boladı. 31, 1, 2-si qaytamız, Quda qálese. Ol da mebel boyınsha ǵoy, ya? Mebel boyınsha. Ha? Mınalar sol ǵoy, ya, 2,5 million degenler ǵoy. A, 2,5 million, mine, túr-túri bar. 2,5 million, ugolok izlep atqanlar bolsa. Jáne sapası bar. Ne, qara. Mexanizmdi kórdiń ba? Kel, jáne bir zayır. Artları kádimgi конкретный qılıp islengen. Mına materiallar моющий material. Mınaw ne zat dese, por просто, mınaw ketedi. Úlgige sızadı da. Mına pora shıǵadı. Al, doslar, bizler Muxammed Nókis kanalında sizlerdi hámmeńizdi kútip qalamız. Spalniylardıń túri kóp, Muxammed. Nastiyalarımızdıń bári islep turıptı. Qaraqalpaqstan boylap dostavka xızmetimiz islep turıptı, arqayın kele beriń. Toy bereyin dep atqan ajaǵalar, jańaǵınday moshenniklarǵa ushırap qalmań. Moshennik olar bar ma? Bolǵanı. Birewdiń islegenine qarap turıp, ne shıqtı deymen de, qara, ke. Mına matras zavodta, matras, Mateks degen zavodta. 55 dollardan baslap 500 dollarǵa deyin matrastıń túri bar. Men ákep qoyǵanım 5 jıl garantiya bere alatın ortopedicheskiy matrastıń 150 dollarlıǵı. Ja, haywanlar bar ǵoy, haywanlar ne? Mınanıń 50 dollarlıǵın alǵan da barıp birewden ortaǵa túsip 10 dollar posrednikke. Tashkentte. Sóytip, bizge matras Mateks dep satıp otqan da. Любойına garantiya beremen, ishin jırtıp ber deseń, jırtıp hám kórsetip beremen, aǵa, ájapalar. Bul menen bunıń parqı bar. Ózleriniń hám zvonnik etip, sen qalay 5 jıl garantiya berip otsań, bizlerdiń matrasımız garantiya bere almay qaldıq ǵo, bir jıl, bir ayda oyılıp ákep tasladı klientler degen nesi bar da. Men neshe jıldan beri mebel satıp júrgen adamman. Bul matras men 2014-ten beri islesip kelyatqan jerim bar. Men qaraqalpaqtıń dilerimen. Ol kósheden, ana, ne qıl deydi, bul kóshede urıdan satıp alǵanday bolıp zat satıp alıp júrgen adamlar bolsa, bizler konkretnıy distribyutormız, zavodtı menen isenbeseń, mine, zvonnik etken sóyleskenlerimiz bar, mine. Kúnde sóylesemiz. Kúnige bizlerge 20 matras shıǵadı. Mine, Aspura, Fura, Pura, Lyuks matras, mine, Erkebay, mine, Jahan matras, mine, Mateks. Kórdiń ba? Mine. Sonday. Sonıń ushın alıp atqan gezińizde aljaspań. Rası. Alıp atqan mebelińizge oylanıńqırap alıń. Al, arqayın ájapa, ájaǵalar, mına bratishkamlerde bir layklardı basıń. Bizde spalniydiń ulıwma nesi joq. Variantın tawıp almay qaldıq degen zat joq. Sizge qálegen Ózbekstanda ne mebel shıqsa, sonıń lyuboyın alıp beremen. 3 kún ishinde. 3 kún ishinde. Lyuboy jerdi unatıp kórip keliń. Eń arzan bahada. Tashkentte bolsa Tashkent. Bizlerde sóytip podarka qılıw mınanday ne variantlarımızdan bar. Ata-anańızǵa podarka qılajaq bolsańız, mebel, spalniyalardı kórip turǵanlarıńızdı, ya operator balalarımız nomer jazıp ketseń, sol nomerge xabarlasań, súwretlerin taslap beredi. Qazaqstannan edim dep обязательно kórip sóylesiń. Qazaqstannan bolsańız, Kaspiyden, Moskvada bolsańız, Sberbankten taslaytın bolsańız hám boladı. Sol jaqlarına hám itibar beriń. Al, Muxammed Nókis kanalı aǵzaları, Quday qálese, keyingi videolarda kóriskenshe, nastiyalardıń bári bar, arqayın kele berseńiz boladı. Layk basıwdı umıtpań.